Gareth o'r rhan y tang yma, a heddiw dwi'n mynd I fod yn adolygu Among Us. So, cyhoeddwyd Among Us, mis Mehefin 2018 gan Unwch Sloth LLC, a mae o ar gael ar iOS, Android, Nintendo Switch, Microsoft Windows ac Xbox One. Mae o'n costi pres weithiau, a weithiau mewn ddim, so ia, cadwch sy'n gael allan. Heddiw dwi'n mynd I fod y chwarae yr iOS version. So, ti'n gallu creu gêm, dwi'n mynd I just ffeindio gêm public. So, ia, mae Liza yn ei gêm efo naw bobl, mae efo pedwar hwn, mae efo saith chwan. So, dwi wedi boi y green efo blodyn yn ei wat, so dwi'n just mynd I newid y appearance fi. So, dwi'n orange. Just eisiau rhoid... Ie, yeah, party hat, fwn wedi boi. So ti'n gallu talu I gael gwahanol hetiau a pethau, ond dwi'n gwybod sy'n werth o. Shhh! Iawn, dwi wedi chymet. O, mae rhywun wedi gadael yn barod. Mae lot o bobl jyst yn gadael y gêm straight away, achos maen nhw eisiau bod yn yr imposter. Mae hynna un elfen eitha frustrating os ti'n chwarae efo grŵp o deithrins. Os ti'n chwarae efo ffrindiau wrth gwrs, mae wahanol, mae pobl yn fodlon, bod yn jyst yn chwarae trwad, ti'n gwybod, actually, wneud y gêm yn hwyl, a dyro jyst yn nhw'n crewmets ddim. Pa mw ti'n crewmets, ti'n gorfod gwneud tasg a bach mae minigames ma. So mae'na un, mae'na dau, o, oh, mae'n rhywun di barw. Okay, mae Roxy a, okay, nath Mira cadael y gêm, so jyst Roxy sydd wedi marw, ti'n gwybod ma. Mae'na chatbox yma, so ti'n gallu hefyd wneud hwn ar yr un pryd fatha trwy chat app arall fatha Discord neu rhywbeth. Mae hwnna'n wneud o lot mwy hwyl dwi'n meddwl. Achos ar y funud mae pobl jyst yn fwtio. O, Jason, where is Tim? Ie, yeah, Jason. So mi'n sgwini be yma. Dwi'n meddwl Jason nath. Mae Jason wedi gadael y spaceship, ond dim fod o'r imposter. So, da ni'n mynd I cario ymlaen ond, dwi'n mynd I... So ti'n rhedeg o'n spaceship ma, a ti'n gorfod gwneud tasga gwahanol. A mae'r minigames yn hwyl, ond os wyt ti'n... os chdi ydy'r imposter, ti'n gallu... Ti'n gallu symud trwy... A mae rhywun all I marw, oca. Mae TMC wedi gadael, eisiau bod yn yr imposter, mae'n siwr. A... Ie, yeah, mae... Yellow, green... Dwi'n hwnna, mae'n lais o eitha sys, ond... Dwi'n mynd I fod ei ponio, jyst achos mae'n green, a... Os neb arall yn cynnig enw, so... Hwyl ti ponio? Sbiad, mae fi a Eliza wedi fod ei ponio rwan, so mae'n gorfod cic allan o spaceship. Dyna nhw'n mynd, ta-ta, ponio. Gradiwch. Ok, dim fod yr imposter. So, da ni wedi cael gwared o rhan fwyaf o'r players rwan. O'na naw ar y cychwyn, a rwan mae'na pedwar ar ôl. A mae'r imposter dal yn rhedeg o gwmpas o rhwla. So, iawn, lle dwi, beth dwi'n gwneud? O ia, ti fod I wneud tasks ma. So mae'r tasks ma fatha minigames. A ti'n trwsio'r spaceship fel ti'n mynd. A maen nhw eitha, so ar y map ti'n gweld lle maen nhw, electrical a reactor, dwi'n mynd I, so jyst I ddweud hwnna. Mae'n eitha atmospheric yndi, dwi'n licio hynna amdano fo. Fatha mae'r graphics yn rili syml, mae'r games yn rili syml, mae pob dim amdano fo eitha syml, a mae'n bron yn babiad, ond mae'n spydr rong o bod yn syml weithiau. So dwi'n mynd i'r reactor rwan. Iawn, so... Weithiau dwi ddim yn amlwg be sydd I cwblhau o'ch tasks, ond ti'n gallu geisio fatha mama, ti'n just rhoi number sydd o'n 1 I 10. A wedyn mae'r task yna'n complete. A wedyn gynnwn ni... nôl ar yr hen map, ti'n gweld o'n mynd I communications. Nath o bwyna disappeario rwan. Trach yna. So, ia, mae'r arwyn ddeithio I lle I fynd. Mi fanna. Clicio hwnna. Hwnna di'r minigame. Just do a twist bach hwnna. Task complete. Mae rhywun di gadael y gem.
Mae o wastad yn digwydd os ti'n chwarae efo pobl ti'n mynabod. O, Eliza fan'na, beth ti'n ei wneud, mate? O, chyt, oce, so Eliza oedd yr impostor. Mae wedi lladd fi. A da ni wedi colli. Crewmates wedi colli. Spaceship wedi mynd i'r impostor. So, ar y cyfan, mae'n gem rhaid da. Nitha lladd rhyw 5 munud. A mae'n lot o hwyl os ti chwarae fe efo ffrindiau chdi a bod chdi efo wbath ar yr ochr just so fe chdi wedi siarad efo pob rhywun pryd. Bo hynna yn grŵp Snapchat neu grŵp DMs ar Instagram neu rhywbeth neu rhywbeth fel WhatsApp neu Messenger neu beth bynnag neu Discord. Mae yna lot o ffyrdd o'n neud o. So mae'n eitha hwyl, mae'n party game yn bod mae'n hwyl i chwarae efo grŵp o bobl, yn enwedig pobl ti'n abod. A o'n i ddim yr impostor tro yma, ond ie, allai fyddai tro nesaf. So, checwch allan Twitter fi, TikTok, Snapchat, a TikTok, Snapchat, Instagram, dwi ar Instagram hefyd, mae hynna ar y sgrin rwy'n. So, checwch hyn allan, a allan o'i rannu tro nesaf dwi'n chwarae y gêm a fydwn ni chwarae fo'n gilydd neu fydwn ni chwarae'r gêm ar all. Gad fi wybod yn y sylwadau pa gêm sy'n sy'ch chi'n licio gweld, Gareth i chwarae. A, ia, dyna ni am y tro, a cofio'ch tan ysgrifio, a newch chi tro nesaf. Ond, ia, diolch am wylio, a gobeithio bod chi wedi mwynhau, a gobeithio nhw chi checio allan Among Us, achos, ia, mae'n bach o hwyl yndi.